Kita mah orang mah ada yang kagak mau kalah sama orang mati. Ya elah, kita inget lagi masih kecil kita main layangan. Sekarang kita juga main layangan juga dia. Kita mau ngadu nih, kita menang nih, tenang aja tuh. Weh nih, anginnya lagi cakep nih, cakep nih anginnya. Ya, ayo, ayo. Weh, ayo naik, naik, tuh, naik. Weh, cakep nih tuh. Weh, ayo, ayo, layang, layang, weh, yo cepet naik lo. Nah kebanyakan usul lo ntar kalau lo kagak mau naik-naik mah lo, aduh, gua usulkin, ngusul-usul kebun pisang lo. Aduh, lah ya, lah ya kemana nih angin lah? Lah ngapain nyangkut di jaro nih? Aduh, layangannya pada kemana? Nih, nih, dulu. Oh iya, dah, ribet amat sini ya. Aduh, pada ngelilit benangnya pada khusus nih ya. Aduh, kita ambilin dulu dah. Wah, ada layang gua dapat tanding. Wah, ada sini lo, ada lo. Wih, ya. Ini nih, ada guru. Ayo, kita ngadu dia. Weh, siapa takut? Iya, udah dia. Lu takin dia. Waduh, awas ya. Weh, Badut, lu jangan main betotan ya. Lu kadang-kadang curang, lu main betotan. Ya, itu mah namanya juga ngadu layangan, ya main betotan. Lu mah masih mau kabur. Ya, tapi lu kadang-kadang kan kagak curang, curang banget lu sama gua. Ah, ya, dan kalau lu lagi lawan dikit main, ah. Ya, awas lu. Layangan lu dikit, lu bunyi gua tuh. Ya, lu, lah, lu baru sengajain sih. Lah, lah, layangan lu, lu naikin belum? Ini mah namanya ngadu batangan, ngadu pendek. Mau di bawah sih, satu di atas. Ya. Aduh, bukan gua menang, gua betot ya. Ya, gua betot. Ya, ayo, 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 lu tarik deh. Lu juga menang. Itu, itu kan. Wah, waduh, wah, wah, curang. Punya gua diputusin. Ya, gua kagak bisa jawab lagi. Wah, waduh, ini, ini. Wah, kagak tanggung jawab lu, punya gua lo, sobek lu jadinya. Hei, kalian gimana? Gua menang banyak. Ngadu batangan. Gua menang banyak. Wih. Ayo lu kejar, wih, wih. Wah, bener-bener sih, waduh, dah. Wah, udah kalahin orang bawa, ya, bener-bener lagi. Awas lu, ada motor, minggir lu, minggir. Ah. Waduh, wih, menang, menang, wih. Gig, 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 menang. Wah, wah, waduh, waduh, kepala gua sempoyongan nih. Aduh, aduh, lu sih, ah, curang banget mainnya. Dibilang jangan main betotan, main betotan lagi tuh. Layang gua udah sobek lah, tinggal satu-satunya lagi dah. Ah, udah kagak ada lagi kan di warung. Ya udah, lu jaga layangan putus aja tuh. Wah. Layangan putus yang enak tuh. Udah. Wah, wah, badut bener-bener ngeledek ya. Menang-menang ya curang sama gua dah. Aduh. Kalah kita dibetot layangan sama badut. Ya.